Pini arni keme arni kedamtang ningkan chepapon alohi duigo sitame kadokave aphan ke pini apor, lamthe kedai aphan apor pi ke tu nede. Choro-iklo. Thek pusi neli pini arni nanglitum ningkan isi kepleng aphi tame katalon pon thek pusi neli nanglitum aphan ro pajir-iklo. Si labangso akachingri, nanglitum angbong akacheton, nanglitum angbong bidi sore kachepachoi, nanglitum angbong jakong isivet kedo, labang ke non ephrang abang arni ta akenangsot thikpiklang. Lasi nanglitum aphan choro pajirlo, pen nelitum ahin pen thangnat nangrapdun move, move tame, neli nangtum ning chepoi ponpedet nangpo, nelitum ta kabor-ilo, nangtum ta bor-ilo. Lasi pini nangtum labangso amei along, nangtum song pho pensi welfare a-society do, halabangso welfare society ahin pen neli Howraghat constituency arlo nangtum aphan lakh kep a-scheme nang-endunji aphan abang neli nangtum aphan pajir pon-iklo, pen nelitum mo itum angbong lam chepachoi lonang, lapen te neli nangtum aphan non Dak ladet kali, la kethomdet kali. Non nangtum ajoine pen penan dak institution do. Airport along pu mane pi khai nanglo. Forest College along pu ilitum lo. Lapen kaprek kaprek institution ta dopiklang. Lahai ta ilitum lo-ikpo. Lapen ke alangtum kali ningje. Laso 34 seat reservation. Laso 34 seat reservation ke chokche. Solam si alangtum penang ral aphan ponpon. Inglong aso detsi 34. Hala seat kep ta la jok athurong. Karbi kurpho atum la jok athurong long, chepate atum long. Te hala si chokche ma don bangli. Hala si chokche ma. Non ason Garo Hills, Garo Autonomous Council along kurja atum bang phli MAC dak non na chuninglo, nanghaidundet bang thuret. Hadak ka example lo lake, living example lo. Karbi Anglong Autonomous Council tame non Longkor asok tame ilitum bang jok tame dak ke chepate atum non. Karbi Anglong along kedo atum an tame dak ke jok akhai athurlo. Sita non abang ke Si 14 abang ke, lake inglong sudet si thulongpo. Lake isi Karbi Anglong atum aphurkimo. Inplak si nangbat bomji. Hong pen abang tuve masi khang unpo. Lasi lahai akam ke itum ke lake neli kechokche pusi puji. Lasi don nangle atum, neli ningje oi lo akam. Lapen state government lapen ke song throk atum lamdon kachetok kepleng. Laso katalon amei along mei chari ponbom. Ilitum kachinghon nei, ning kachethan nei. Prodip Terang akehai. Lapen ke laso amei along mei phuang selo. Lapen ke nangkachetong nangthu UPLA amei phu Vilindas Terang akehai, lapen ke PDCK amei phu Songmiji Ingti akehai, lapen ke nangkachetong nangthu KPLT, Karbi People Liberation Tirgar amei phu Dondi Kramsa akehai, lapen ke KNLF amei, ke KPLT Liberation Tiger lo lata, Mensing Kramsa akehai, Ron Rongpi akehai, lapen laso amei along nangchetongdun manpeng alohi, ilitum kachinghon nei, ning kachethan nei, 3 ST Parliamentary Constituency ai. Laso kevanpi thek apot nanglitum aphan neli lakha un-e pin suri suri akardom pajirlo, kardom kadokave. Je ASDC atum ta hemprek hanglo in the name of the autonomous state, in the banner of the autonomous state. Hemprek longle ako sitame alanglitum central government, state government pen lamdon chetoklo ASDC, KNCA, KSA alanglitum chetoklo. Halaso lamdon chetok 1995, 1st April, MOU sign lo, Memorandum of Understanding. Halaso sign pen Karbi Anglong Autonomous Council isi a-power asap an ke nangvanglo, 30 department an ke. Aphrang ke ito a-power ke 13 department ya, Karbi Anglong Autonomous Council ke 13 ke department si transfer sector ke. 2011, political power come from barrel of the gun. Helium pensi political power nangtum vangji pusi alangtum arm struggle kerilo, hele chesonglo, non MP akehai atum, Surjya Rongphar akehai atum, central government pen lamdon chetoklo. MOS, Memorandum of Settlement. Hadak ta ilitum penang a-package pen chenglok. Isi nelitum kechun penang nelitum thekdam longlo. Lapen non song throk atum abang ke nanglitum dak kachesong ale abang ke nelitum hangpiklo. Lapen aphrang aphrang CM atum ta hang tahai lo. Aphrang aphrang council chari atum ta. Tapi neli kelongle ahormu nelitum Karbi Anglong arat atum aphan vanpilo. Lake nanglitum aphan Karbi Anglong arat kedo-an ke nangruri tu-un-e. Hala nangkeruri atum abang ke nang asorsa atum ke lake Karbi Anglong a-development aphan kekroikre atum lo lake, anti development lo, anti Karbi Anglong lo pusi neli pujaki. Dolo. Dak Central University do, Diphu University campus si full fledged Central University kevan ke henodak ma don nanglitum. Kali ma kalang? Agriculture College. Nangtum ajoine si pini Narendra Modi abang approach si dak anujok nangso-iklo. Is inut a-Prime Minister. Prime Minister. Prime Minister India along kachethang phlup, pirthe along kachethang phlup a-Prime Minister si dak anujok nangso-iklo. Veterinary College, Government Degree College, lahai anujok nangso-iklo. Lahai kelong ke nanglitum ajoine. Te la pini MoS chokche, song throk atum, hele ke ora song atum, central government, state government pen lamdong ke chetok ke chokche pu. Hala akam khe atum abang ke neli abang ke pudam riakji, pini Waida Tarsa pen, halatum ke Karbi Anglong. তেওঁলোকৰ piece agreement এটা বছৰ হৈছে। 2021ত তেওঁলোকে 4th ছেপ্টেম্বৰৰ এগ্ৰিমেণ্ট কৰা হৈছে, MoS, Memorandum of Settlement। আজি তাৰিখলৈকে তেওঁলোকৰ এক বছৰ হৈছে। এটা বছৰত তেওঁলোকে আজি এনিভাৰ্চাৰী হিচাপে ইয়াত আয়োজন কৰা হৈছে, আমাক নিমন্ত্ৰণ হিচাপে মাতিছে আৰু তেখেতসকলৰ যিবিলাকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিছে, সেই শান্তি চুক্তি দফাৰে দফাৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমিও কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আছোঁ আৰু তেখেতসকলৰ লগত আমি আছোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সদায় সহায় হৈ থাকে। ছাৰ, আজি তেখেতসকলৰ কাৰণে আপুনি কিছুমান স্কিমৰ হেৰি কৰিছে। তেওঁলোকৰ কাৰণে যদি বেংকত লোন ল'ব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ আমি ইণ্ডাষ্ট্ৰী ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জৰিয়তে 5 লাখ পৰা 50 লাখলৈকে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council industry ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জৰিয়তে, বেংকৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে দিয়া হ'ব। আৰু লগতে তেওঁলোকৰ যদি বৰ্ডাৰ এৰিয়া থাকিব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ ফাৰ্ম হাউচ কৰিব বিচাৰিছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 5 বিঘা, 10 বিঘা তেওঁলোকৰ মাটি আমি বিনামূলীয়াকৈ মাটি দিম। আৰু তেওঁলোকৰ গছ চছ ৰুবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পুলিবিলাক, গোটেইখিনি পুলি আমি আগৰৰ পুলিয়ে হওক, চন্দনৰ পুলিয়ে হওক, তামৰ পুলিয়ে হওক, আমি বিনামূলীয়া তেওঁলোকক দিম। আৰু তেওঁলোকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা, ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা 4 লাখ, 4 লাখ দিয়া হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ কাৰণে একালীন সাহায্য, one time assistance তেওঁলোকৰ কাৰণে 50,000 টকা বাজেটত। Thakbang nelitum kedamtang 2021 September ajiklo lamdon kachetok pen pini an ningkan isi kepleng katalon pon ladak kachetong la pherangke abitung tame kurvang pilo. Pen kurvang pilo tame alangtum ta sonthot. Mana si kangtui nai pon thegi phan alangtum tame suri suri ning along pen thurulo. Pen neli kipu mang lapulo. Kenai anam, kenai anam tame ang akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sir tame alangli than kan. Si nelitum ta alangli kethan ateng, alangli kethan pon ateng si pini ala nelitum ta alangli kejapon atovar mesen pu thekam nong si nelitum dun. Lapen kaprek kaprek neli thang pudam ove, politician pu ta nelitum ahong lo. Nelitum ke neutral dodun nangkok. Komat ma si nangchari ma ke nelitum ke alanglitum mane ning achethe pen dodun nangkok si. So puthak non nelitum hana tame alangli lam karpi dekang lo. Nelitum song throk chelangpet pen song throk dolo, lasi bang throk nelitum aphan alangli pini lam chak chipikang lo. Non amat alu nangpinon bang throk aphan ke board chairman nangpiponpo pusi alangli ningje ponlo. Laso alam puthak kami ning aklong mana alanglitum kachoro pa, kachoro pipon parlo. Lapen la-an si nelitum aphan nangpon thegi aphan Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nami kurvang tu lapen nangpon thekpo pusi alangliphan tame chuning, ning kethelo, lapen la-an si alangli sitame apaphrang donang, arnam ahirjume ta alangli along akita padonang. So, sola khaksi media korte atum tame alanglitum pidong, eka pulang ni labang ni chini dolo, si nanglitum karjulang pini donang kote, arju tame. Neli labang ke ahok, nanglitum athengno ningje ingtung, mate pachini ingtung. La kelongle kepleng namde aputhak nanglitum nang-arjulo, neli tame lamkar pidun thek aphan chesiklo, lamkar pidun aphan. Laso non pula chungi edet, mapleng edet ke lapulo, nanglitum kadokave social media mate pherangke abitung tame chinilo. Nelitum non atok anu pen nangkedun atum. Mane alanglitum kechokche kelele ahormu dokok pensi alanglitum tame pini an tame alanglitum kelongji, alanglitum kecho-endun longji ahormu ta longledet. Hala neli pudam, documents kechokche, mane bang voter ID ave, mane bang kopine PAN card ave, mane bang kopine documents ave ajok pensi alanglitum tame akederdun dokoklo. Alanglitum ta longji pusi alangli CEM akehai pen ave nelitum aphan pachini laso. Ning kethe alangli CEM sir ta.